C'est impossible. Il a toujours été reconnu pour un saint homme. Et si une fois déposé dans le tombeau, je me réveillais avant le moment où Roméo doit venir me délivrer, ne pourrais-je pas mourir suffoqué dans ce caveau dont la bouche hideuse n'aspire jamais un air pur, et mourir suffoqué avant que Roméo n'arrive? Dans ce caveau où gît tous les os de mes ancêtres, où Tybalt, sanglant, dans la terre pourrie sous son linceul, où, dit-on, à certaines heures de la nuit, les esprits s'assemblent. N'est-il pas probable que, réveillé avant l'heure, au milieu d'exhalaisons infectes et de gémissements pareils à ces cris de mandragore, que des vivants ne peuvent entendre sans devenir fous? Oh, hélas! Hélas! Une fois réveillé ainsi, ne perdrai-je pas la raison environnée de toutes ces horreurs? Oh, mais tenez, tenez, il me semble voir le spectre de mon cousin, poursuivant Roméo, qui lui a troué le corps avec la pointe de son épée. Arrête, Tybalt, arrête! Roméo, Roméo, voici à boire. Je bois à toi. Quoi? Tu veux te lier à demeurer au premier objet qui nous prend? Renoncer au monde pour lui? N'avoir plus Dieu pour personne? La belle chose de vouloir se fliquer d'un faux honneur d'être fidèle, de s'ensevelir pour toujours dans une passion, d'être morte dès sa jeunesse à tous les bellâtres qui nous peuvent frapper les yeux. Et non, non, la constance n'est bonne que pour les ridicules. Tous les hommes ont le droit de te charmer. Et l'avantage d'être rencontré le premier ne doit pas dérober aux autres les justes prétentions qu'ils ont sur ton petit cœur. Pour moi, la beauté me ravit partout où je la trouve. Et je cède facilement à cette douce violence dont elle nous entraîne. J'ai beau être engagé, l'amour que j'ai pour mon bonhomme n'engage pas mon cœur à faire injustice aux autres. Je conserve des yeux pour voir le mérite de tous, et rend à chacun les hommages et les tributs où la nature nous oblige. Quoi qu'il en soit, je ne puis refuser mon cœur à tout ce que je vois d'aimable. En moi, dès qu'un beau visage me le demande, si j'en avais 10 000, je les donnerais tous. Les inclinations naissantes, après tout, ont des charmes inexplicables. Tout le plaisir de l'amour a dans le changement. On goûte une douceur extrême à réduire par 100 hommages le cœur d'un beau jeune homme, à voir de jour en jour les petits progrès qu'on y fait, à combattre par des transports, des larmes, des soupirs, l'innocente pudeur d'un cœur qui a peine à rendre les armes, à vaincre les scrupules dont il se fait un honneur et le mener doucement. Nous avons envie de le faire venir. Mais lorsqu'on en est maître une fois, il n'y a plus rien à dire ni rien à souhaiter. Ah, tout le beau de la poisson est fini, hein. Et nous nous endormons dans la tranquillité d'un tel amour, si quelque objet nouveau ne vient réveiller nos désirs et présenter à notre cœur les charmes attrayants d'une conquête à faire. Enfin, ça vous dit, enfin, il n'est rien qui puisse arrêter mes ambitions amoureuses. Et comme Alexandre, je souhaiterais qu'il y eût d'autres mondes pour y étendre mes conquêtes amoureuses. Roméo. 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 Roméo.
Millime 500. Des pipouettes. Ah, mais, par un prompt renfort. Merde, c'est quoi après? Oui, je sais. Nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. 3000, t'es sûr? Comment c'est possible ça? Et nous on partait 500, on revenait, on était deux, hein? Et on était pas en forme. Bon. Et après, tu quoi? Oui, je sais. Tente à nous voir marcher. Avec un. Avec quoi? Avec un tel virage. Visage. Visage, oui, par articule. Les plus épouvantés, reprenez de courage. J'en cache les 2 tiers aussitôt qu'arrivé. Les 2 tiers de 500 ou de 3000? C'est pas écrit? Bon, ben c'est pas précis, hein. Bon, disons 2000 à la louche. Dans le fond des vaisseaux qui leur furent trouvés. Le reste, donc 1 tiers, quoi. 1000 à peu près. Dont le nombre augmentait à toute heure. Je sais plus combien ils sont, moi, les gars. J'ai un peu peur, quand même. Hein. Ah, je suis perdu, là. Du début? Oh là. Bon, je vais faire les 3 coups. Ouais. Ah oui, la chaîne, oui, bien sûr. J'avais compris. Non, je reprends là où j'en étais, alors. Bien. J'en étais où? Oui, le reste, je sais. Le reste, dont le nombre approximatif augmentait à toute heure, brûlant d'impatience, autour de moi demeure, se couche contre terre et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Je sais. Je fais un petit mime. Un petit mime parlant. Par mon commandement, la garde en fait de même. La garde, c'est des gars en plus, hein, ils ne comptent pas dans les 3000, c'est des renforts, on les a pas encore comptés. Et se tenant caché aide à mon stratagème. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles. C'est beau, hein? Enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. À raison de 2 voiles par bateau, ça fait une quinzaine de bateaux, il y en a peut-être d'autres derrière, on ne sait pas, on va voir, c'est pas écrit, c'est pas précis. Bon, bref. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusque au port. Attention, les morts, c'est pas les morts, c'est les morts. M-A-U-R-E-S. Voilà. Et les sarrasins. Attention, les sarrasins, rien à voir avec la céréale. Ils sont bien plus agressifs que du boulgour. Je ne sais quoi. Bref, ils sont pas morts, les morts, surtout. Ils sont même bien vivants pour l'instant. Bref, on les laisse passer. Tout leur paraît tranquille. Point de soldats au port. Point au mur de la ville. Mais va te cacher. C'est pas une tenue de camouflage, hein. Point de soldats au port. Point au mur de la ville. Notre profond silence, abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur. Ils ancrent. Ils descendent et courent se livrer aux mains qui les attendent. Viens, suis-moi. Tiens, attrape. Oh, ouais, raté. Viens. Nous nous levons alors, et tous en même temps poussons jusqu'au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres à ces cris de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés, les morts se confondent. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau. Nous les pressons sur terre. Et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang. Avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît. Courage renaît. Et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang au leur, d'horribles mélanges.
corps sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu de ténèbres. C'est des catapultes. Où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort incliné. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour et ne les plus savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin, sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, chez la garde de tout à l'heure, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte, et sans considérer si leurs rois, avec eux, peuvent se retirer pour souffrir ce devoir. Leur frayeur est trop forte, le flux les apporta, le reflux les remporte. Oh. Cependant que leurs rois, engagés parmi nous, et quelque peu des leurs, tous percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. Oh! Oh! À se rendre moi-même en vain, je les convie. Le cimetière au point, ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais en vain ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme. Ils se rendent. Puis, je les renvoyai tous deux en même temps. Et le combat cessa. Faute de combattants. Et toi qui gis ici sur le sol ennemi, rejoins ainsi tous tes ancêtres ensevelis. Bientôt, nous danserons autour de ton autel, ton âme s'envolera tout là-haut, dans le ciel. Oh bah là. Eh bien. Oh. C'est beau ça, dis donc. C'est qui? Pas de moi.
Épaississez mon sang! Fermez en moi tout accès, tout passage au remords! Qu'aucun retour compatissant de la nature n'ébranle ma volonté farouche et ne s'interpose entre elle et mon crime! Venez à mes mamelles de femme et changez mon lait en fièvre. Vous, ministre du meurtre, quel que soit le lieu où, invisible substance, vous n'étiez à la violation de la nature. Viens, nuit épaisse, et enveloppe-toi de la plus sombre fumée de l'enfer. Que mon couteau aigu ne voit pas la blessure qu'il va faire. Et que le ciel ne puisse pas poindre à travers le linceul des ténèbres et me crier: arrête! Arrête! Non! Arrête! Mais si c'était bien, je t'assure. Être ou ne pas être, c'est là la question. Y a-t-il plus de noblesse d'âme à subir l'affront, ou les flèches de la fortune outrageante? On va refaire. Ça a glissé. Alors, allez. Être ou ne pas être, c'est à la question. Y a-t-il plus de noblesse d'âme à subir l'affront, ou les flèches de la fortune outrageante, ou bien à s'armer contre une mer de douleur et à l'arrêter par une révolte? Mourir, dormir, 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 mourir, dormir. Allez, tous ensemble. Allez. Allez, il faut qu'on fasse un devoir là. Allez. Mourir, dormir, mourir, dormir, mourir, dormir, mourir, dormir.
Tu la sens la pluie arriver là? Ah ouais. Elle va vraiment arriver là, je regarde. Ça sent pas bon. Et peut-être rêver. Solo. Tu le connais toi aussi. Faut que je me prépare. Un si bébé. On a bien bossé. Monsieur! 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 Monsieur? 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 Quoi? Non, mais c'est pas nul. Mais quoi? Ah bon? Je suis qui? Le roi, ouais. Monsieur! Oui, madame! Jean-Pierre? Monsieur! Oh, ceci est indigne! Ceci est infâme! Quelqu'un de votre peuple! Savez-vous cela, Don Alphonse? Vient de mutiler le nom de votre femme, gravé au-dessous de mes armoiries de famille, sur la façade de votre propre palais. Moi? Sur ma façade? Le crépi est tout neuf! Vous savez que ça m'a coûté? Non! C'est pas toi qui paye. La chose s'est faite en plein jour. Non. Publiquement. Par qui? Je l'ignore, mais c'est bien injurieux et bien téméraire. On a fait de mon nom un écriteau d'ignominie. Et votre populace de Ferrare, qui est bien la plus infâme populace de l'Italie, mon seigneur, et là qui ricane autour de mon blason comme autour d'un pilori. Et arrête, Jean-Pierre! Bah, Jean-Pierre, je suis le roi. Ceci commence à me lasser. Moi aussi. Je vous trouve l'air trop gracieux et trop tranquille pendant qu'on traîne dans les ruisseaux de votre ville la renommée de votre femme, déchiquetée à belles dents. Par l'injure et la calomnie, il me faut une réparation éclatante de ceci. Je vous en préviens, monsieur le duc, préparez-vous à faire justice. D'accord. Jean-Pierre, j'ai pas fini. Ah bon? C'est long, hein? Tous les jours, ce sont de nouvelles injures et jamais je ne vous envoie une. Est-ce que cette boue dont on me couvre ne vous éclabousse pas, Don Alphonse? Non, je suis impeccable, comme d'habitude. Sur mon âme, courroucez-vous donc un peu que je vous vois une fois dans votre vie vous fâcher à mon sujet. D'accord. Alors, qu'est-ce que j'apprends? On fait des graffitis sur les murs? Jean-Pierre, je vous le déclare, monsieur. Je veux que le crime d'aujourd'hui soit puni. Sinon, je m'en plaindrai au pape. Je m'en plaindrai au Valentinois. Qui est à Forlì avec 15 000 hommes de guerre. Alors, fais-moi les malins. Et voyez maintenant, si cela vaut la peine de vous lever Quoi, votre c'est fauteuil. les classes Borgia! C'est les classes Borgia! C'est trop tard. Mais c'est ma scène! C'est ma scène! On revient, on refait! On refait! Mais non, mais c'est ma scène! Je suis Don Alphonse! Qui va à la sage perd sa place. Mais c'est pas une question de chasse ou de place, c'est ma scène à toi, c'est tout! Non, Mais je me suis assoupi 5 minutes! Oh, où est la metteuse en scène? Où est la metteuse en scène? C'est du sabotage! C'est du sabotage! Ah, puis ce truc est toujours dans les costumes! Ça me rend dingue! Ça me rend dingue! Mais tiens! Le petit chat est mort! Oh non! Le chat du roi! Eh, mais c'est moi le roi! Mon chien! Oh, Tartuffe, quand il fait
C'est maintenant, Médée, qu'il faut être toi-même. Un mâle, grande et bête vivante, qui rentre sur moi et me lèche. Prends-moi. Je suis à toi cette nuit. Je suis ta femme. Pénètre-moi, déchire-moi, gonfle et brûle en moi. Tu vois, je t'accueille. Je t'aide, je m'ouvre. Oh, pèse sur moi de ton grand corps veloute. Serre-moi dans tes grandes mains calleuses. Oh, ton souffle rauque sur ma bouche. Écoute-moi, je vis enfin, je souffre et je nais. Ce sont mes noces. C'est pour cette nuit d'amour avec toi que j'ai vécu. Et toi, nuit, nuit puissante, nuit brisante de cris étouffés et de lutte, nuit grouillante du bon de toutes les bêtes qui se pourchassent, qui se prennent, qui se tuent. Oh! Attends encore un peu, s'il te plaît. Ne passe pas trop vite. Oh, bêtes innombrables autour de moi, innocentes, terribles, tueuses. C'est cela qu'ils appellent nuit calme, les hommes. Ce grouillement géant, d'accouplement silencieux et de meurtre. Mais je vous sens, moi. Je vous entends toutes ce soir, pour la première fois, au fond des eaux et des airs, dans les arbres, sous la terre, un même sang bat dans nos veines. Bêtes de cette nuit, mes sœurs, je pousse avec vous votre cri immonde. J'accepte comme vous, sans plus vouloir comprendre, le noir commandement. J'écrase du pied, j'éteins la petite lumière. Je fais le geste honteux, je prends sur moi, j'assume, je revendique. Bête, je suis vous, tout ce qui chasse et tout cette nuit. Aimez!
m'aider et tuer ses 2 enfants, semble-t-il lui avoir laissé du temps libre. Justifiez votre réponse. Oh, et surtout ne faites pas de schéma. Christian? Christian? Ah, Christian, je sais tout ce qu'il faut. Prépare ta mémoire. Voici l'occasion de se couvrir de gloire. Ne perdons pas de temps. Ne prends pas l'air grognon. Vite, rentrons chez toi, je vais t'apprendre. Non. Hein? Non, j'attends Roxane ici. De quel vertige es-tu frappé? Viens vite apprendre. Non, te dis-je. Je suis là d'emprunter mes lettres, mes discours, et de trembler toujours. C'était bon au début, hein, mais je sens qu'elle m'aime. Merci, mais je vais parler moi-même. Ouais. Et qui te dit que je saurais pas? Je suis pas si bête, à la fin tu verras. Mais mon cher, tes leçons m'ont été profitables. Je saurais parler seul, et de par tous les diables, je saurais bien toujours la prendre dans mes bras. C'était... Non, Cyrano, ne me quitte pas. Parlez tout seul, messieurs. Le soir descend. L'air est doux. Nul passant. Asseyons-nous. C'est mon fauteuil. Oh, restons debout. Parlez, j'écoute. Je vous aime. Oh oui, parlez-moi d'amour. Je t'aime. C'est le thème. Brodé. Brodé. Je vous... Brodé. Je t'aime tant. Sans doute. Et puis, Et puis je serais si content si vous m'aimiez. Dis-moi, Roxane, que tu m'aimes. vous m'offrez du brouet quand j'espérais des crèmes. Dites un peu comment vous m'aimez. Et beaucoup. Délabyrinthez vos sentiments. Ton cou. Je voudrais l'embrasser. Mais je t'aime. Encore? Non, non, je t'aime pas. Oh, c'est Je bien. t'adore. Et oui, je deviens sourd. Cela me déplaît. Comme il me déplairait que vous devinssiez laid. Mais Allez, rassemblez votre éloquence en fuite. je... Vous m'aimez, je sais. Et pas tout de suite. Je vous dirai. Vous m'adorez. Oui, je sais. Ouh, allez-vous-en. Mais je... C'est un succès. Oh, secours. Non, monsieur. Si, de grâce, je meurs à l'instant même. Et comment puis-je diantre vous faire à l'instant même apprendre? Tiens, la voix. Oh, sa fenêtre. Je vais mourir. Chut, taisez-vous. Mourir. La nuit est noire. Eh bien, C'est réparable. Vous ne méritez pas. Mets-toi là, misérable. Là, devant le balcon, je te mettrai dessous et je te soufflerai tes mots.